Pagi hari sarapan pecel nih, Bu. Ini pecel asli Madiun apa asli mana nih, Bu? Asli Blitar. Blitar ya? Oh, ini yang bikin orang Betawi ini. Yang bikin Bu Eti. Bedanya pecel gado-gado sama kredok, Bu. Ayo, kalau tahu. Ya kalau gado-gado kan Ah, mateng. Mateng, kredok kan mentah sepotong. Ah, kalau pecel Lah, kalau pecel ya hampir sama, mah kayak gado-gado. Mateng juga dia. Jadi bedanya di mana dia tuh? Ya bedanya di bumbunya doang kali mah. Kayaknya. Kan sama bumbu kacang tuh. Bumi udah Blitar. Oh, kalau Kalau pecel dia pakai inian, pakai daun jeruk. Daun jeruk. Oh, pakai benar. Kencur. Kencur. Oh, iya benar. Oh. Bedanya situ. Oke, guys. Jadi Kalau gado-gado kan enggak. Jadi kata ibu beda pecel gado-gado sama kredok. Kalau pecel tuh mateng, kredok mentah gitu ya. Terus bumbunya antara pecel sama gado-gado itu beda di bumbu. Kalau pecel dia pakai kencur sama daun jeruk. Ini kokinya nih, no. Kokinya no. Dia lagi sabar-sabar aja no. Pokoknya masak. Ini sesepuhnya nih, sesepuh. Sepuhnya En, biar sehat panjang umur ya, berkah banyak rezekinya.